Il est 7h du matin, chapeau sans lapin, la tête dorée et noire, avec la magie d'hier soir. Du rouge à lèvres partout, elle a mal dormi dans ses bijoux. Les yeux portent le contre-coup, c'est plus la magie d'hier soir. Et pourtant, entre fatigue et maux de tête, le parfum des cigarettes, bonheur ne la quitte pas. Doucement, elle se rapproche de la classe, et quand elle se trouve face à face, vous n'y croirez pas. Elle se sent belle,